Nyob zoo rau kuv cov phooj cov ywg na. Ces lub sij hawm tam sim no kuj yog 5 moos ntau yuav 6 moos lawm thiab. Ces kuv zoo siab hnub no lossis lub sij hawm tam sim no kuv tau tuaj ntsib cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov hlob cov yau, cov nkauj muam yij, nej txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no na. Ntawm no kuv yog Tub Hmoob Xyooj Lifestyle Channel na. Ces lub sij hawm tam sim no kuv haj tseem thauj kuv cov niag qos yaj ywm uas lub npaum li xam les lawv coj tuaj tso rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub zos Thaj Npawb uas nyob rau sab Thaib teb ntawm no tau cog na. Ces lub sij hawm tam sim no ces lub caij no kuj peb tseem tab tom khawb cov qos yaj ywm no na. Vam thiab cia siab tias cov phooj cov ywg nej kuj yuav muaj lub siab dawb siab zoo es tias ho pab tuaj txhawb nqa txhawb nej siab nej ntsws txhawb lub dag lub zog pub rau kuv Tub Hmoob Xyooj Lifestyle Channel no thiab. Kuj thov zam txim tej thaum ho tsis khoom tuaj pab txhawb nqa rau nej los twb vim yog tsis tau khoom xwb es thov nej zam lub txim pub rau kuv Tub Hmoob Xyooj Lifestyle Channel uas nyob rau sab Thaib teb no thiab na. Muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm ces yog kuv pom email message tuaj ncaj qha rau kuv los kuv yeej tuaj teb yuav nkag tuaj saib nej txhua leej txhua tus thiab. Ua tab sis ntawm kuv ces kuv kuj tsis paub tias ntawm nej ne nej ho puas tuaj saib tuaj kos like kos subscribe thiab uas caum saib kuv thiab. Tiam sis peb ua kwv tij Hmoob nyob, koj yuav mus yuam kom luag yuav tuaj saib yus txhua txhua txhia zaus ces nws yuav yuam tsis tau. Kuv tij neej nyob no nyias muaj nyias cai, ua nkaus lo lus Thaib hais tias nyias muaj nyias xim thib xum mus khoo, yuav mus yuam lawv tsis tau thiab yom. Ces nyob ntawm tus txawj xav thiab tus ho xam pom deb pom dav. Es txawm tias lawv qhov video txawm tsis zoo saib luaj twg los lub dej siab dej ntsws, thaum nej pom lawm lossis thaum kuv pom lawm los kuv tsis muaj sij hawm yuav saib tag los thov kom yus ho pab tsa tus ntiv tes mus nias tus ntiv tes xoo pub rau lawv, es kos like rau lawv, ces kuj yog ib qho uas pab txhawb dej siab dej ntsws lawm, YouTube yeej muab rau kha nees rau hauv lawm na. Es nej txawm tsis saib tas los kuj tsis ua cas, es kuv yuav tsis saib tas lub caij lub nyoog los kuj tsis ua cas. Es thov kom yus ho mus nias lub taub teg pub rau lawv xwb ces qhov no twb yog ib qho zoo kawg lawm. Es kom lawv qhov video ho muaj neeg saib, es kuv qhov video ho muaj neeg saib xwb ces qhov no twb zoo zoo lub siab lawm no. Twb xav tias peb kwv tij Hmoob txawj sib hlub txawj sib pab lawm thiab. Es hauv kuv siab ces yeej tsis xav kom peb Hmoob coj lub siab nqaim nqaim, lub siab me me, thiab coj lub siab ti ti. Es yus pom luag lossis kuv pom nej, es txawm zoo saib thiab tsis zoo saib los kuv yeej tsis saib, kuv yeej muab swb lawm. Qhov no ntawm kuv tus kheej kuv tsis tau ua li ntawd na. Txawm tias kuv tsis muaj sij hawm saib nej qhov clip video tag los tus ntiv tes xoo uas txhawb dej siab kuv yeej nyem pub rau nej huv tib si. Thiab tas li kuv yog kuv pom nej ces kuv yeej nkag tuaj mus sau ntaub sau ntawv ua nej tsaug, txhawb nej lub dag lub zog hais tias hnub no kuv tuaj caum saib nej lawm. Tawm kev sau ntawv kev sau txhawb siab txhawb ntsws, qhov no ces kuj nyob rau ntawm tej tug uas nws ho txawj sau tau zog los kuj yog ib qho zoo, ho tus uas ho tsis txawj ntawv Hmoob tag los sau me me xwb los kuj yog ib qho zoo hais tias nws twb sau tuaj lawm. Qhov no ces yog qho zoo tshaj plaws rau ntawm peb haiv neeg Hmoob es peb yuav sib koom sib pab sib txhawb nqa lawm yav tom ntej, es peb thiaj li yuav nrog luag muaj YouTube mus tau lawm tom ntej, mas nws thiaj yog ib qho zoo. Es tsim nyog peb los ua YouTube los qheb peb kev ua noj ua haus, pom peb kev ua noj haus, peb tej kev cai Hmoob, kev cai dab qhuas, kev tshoob kev kos, kev neeb kev yaig, kev ua noj ua haus, kev ua liaj ua teb ntawm peb Hmoob. Yog tias tsis sib pab txhawb dej siab dej ntsws, tsis sib pab txhawb nqa ces nej puas ntseeg hais tias nyob nyob mus ces kuj ib qho rau lawv uas rau lawv tsis xav ua, tsis xav thaij video dua ntxiv lawm los kuj muaj. Ho nyob nyob ces ib yam nkaus tsis sib pab txhawb nqa dej siab dej ntsws lub dag lub zog ces nyob nyob ces YouTube lawv kuj yuav muab txiav zuj zus lawm, yuav tsis tshua pom tawm ces qhov no ces kuj yog ib qho uas lam ua xwb. Nkim lub sij hawm, nkim lub caij lub nyoog, nkim tej nyiaj uas yus tuaj mus poob nyiaj xiam nyiaj yuav nqe khos xas nas ntawm yus tej video na. Es tsam no kuv kuj txog nram lub uas zej zog Nab Pis Kis lawm thiab. Ces lub sij hawm tam sim no ces kuv tseem tsav tsheb thauj tus nyuag qos yaj ywm na ces kuv tuaj ntsib nej no xwb, vam thiab cia siab tias peb ua kwv tij Hmoob nyob, txawm tias tsis tau nyob koom lub teb chaws los peb tuaj rau hauv no ces peb npaum li qhov peb nyob sib sib ze na. Es kuj zoo siab tau tuaj ntsib nej thiab thov ua nej sawv daws tsaug. Vam thiab cia siab tias nej yuav tseem yuav tuaj txhawb nqa kuv Tub Moob Xyooj Lifestyle Channel lawm tom ntej thiab. Kuv los kuj zoo siab thiab txaus siab yuav tuaj txhawb nqa dej siab dej ntsws lub dag lub zog rau nej txhua leej txhua tus uas txawm tsis hais cov qub thiab cov tshiab huv tib si na. Es lwm lub caij lub nyoog peb mam li rov qab tuaj sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.